Tunjukkan kapado untuak generasi penerus kito, kamanakan kito, cucu-cucu kito yang akan datang, yang akan perlu kito cegah, yang perlu kito ketahui, kito sampaikan kapado generasi penerus kito. Kito satiok baralek tidak dibenarkan bajoget-joget ataupun tari lembak dengan manjago adab dan tata krama kito. Cuma hanyo itu sajo dulu, untuak samantaro dari ambo, ambo manyampaikan sajo konsulian Poliangok Kuih Pelantikan kami di Minang sabagai pengurusi majelis Dewan Persatuan. Di siko lah, mana, mana, mana. Sayang, samantaro sambil-sambil menunggu kotak, kok dapek, samo-samo salasai karajo kito, pacapek kotak kito saketek, sambil menunggu-nunggu kotak, untuak samantaro wakatu, hanyo itu yang dapek ambo sampaikan dulu. Ambo mohon istirahat sejenak untuak minum-minum dan ceramah-ceramah. Sekian, terima kasih. Yang bajoget, nan joget lambak. Joget tu, kito main bebas tu, joget, cuma joget lambak, apo padusi dia joget mado itu. Ya, kadang-kadang nan takacil tu kan padusi nyanyi sajo. Ah, itu joget. Cukup penyanyi surang. Di sini, tapi ambo raso lah banyak yang tahu, cuma yang belum mengetahui bahwasanyo kito satiok baralek kenduri kendara, khususnyo di Selayang Baru, Endel Persatuan Kebajikan Masyarakat Minang Selayang, kito baretong indak ado membawakan namo. Tahniah, tahniah, tahniah. Ambo biasonyo kami imbau si Anah sajo. Kalau yang Mira tu mungkin inyo sandiri yang tahu. Marilah kito samo-samo mandoakan semoga beliau manjadi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, berkekalan, dan berjaya dunia akhirat hendaknyo. Amin. Amin ya rabbal alamin. Jadi, dangalah dek kito samo sakali. Ari ko kini tanggal 15 bulan 10, 2023, yaitunyo alek Sutan Sam dengan Malini. Pendapatan isi kotak siang yang alah kito bukak tadi sabanyak barupo ringgik sabanyak 1.712 ringgik. Ambo ulangi sakali lai, pendapatan siang isi kotak yang lah kito bukak tadi barupo ringgik sabanyak 1.712 ringgik. Ah, ko pitihnyo di siko. Rangkap yang kaduo manyusul les arisan daripado ibu-ibu. Ongkoh pun ndak jaleh namo ko. Cuma arisan daripado ibu-ibu, bundo kanduang baraso, kalau ibu-ibu ko. Barupo pitih rupiah. Ulangi sakali lai, arisan daripado ibu-ibu barupo ringgik sabanyak 20.000. Cincin lapan bantuak. Ambo ulangi sakali lai, arisan daripado ibu-ibu barupo ringgik sabanyak 20.000, cincin lapan bantuak. Ah, ko cincinnyo di dalam, ko pitihnyo lah di hadapan kito nan basamo. Barangkap yang seterusnyo, les yang katigo. Les daripado Pusako Urang Sumando, Persatuan Kebajikan Masyarakat, Persatuan Keluarga Besar Jambak Bersatu Malaysia. Les ko adolah dari kampuang jo nan di siko, telah disatukan. Ambo ulangi sakali lai, les daripado Pusako Urang Sumando, KBJB, nan di siko jo nan di kampuang, barupo ringgik sabanyak 21.900, barupo rupiah sabanyak 24.650.000 rupiah, cincin limo bantuak. Ambo ulangi sakali lai, les daripado Pusako Sumando. Ambo ulangi sakali lai, les daripado Pusako Urang Sumando, Persatuan Keluarga Besar Jambak Bersatu Malaysia, nan di Kampuang Pakanbaru, Medan, Jakarta, yang diwakili oleh pemuka kito, yaitunyo Ajo Muslim Awe dengan Rudi Hartono beserta barisan adiak-adiak dan kamanakan baliau yang hadir basamo-samo kito pado malam ko kini. Umumnyo yang hadir pado malam ko kini, nan indak takana, ambo mohon dimaafkan. Les daripado keluarga besar Jambak Bersatu sabanyak total keseluruhan barupo ringgik 21.900, rupiah 24.650.000 rupiah, cincin limo bantuak. Jadi jaleh ndak? Rangkap yang kaampek, manyusul les dari Persatuan Kebajikan Masyarakat Minang Selayang, PKMS, yang diketuai Kakanda Bujang Sikumbang selaku Ketua Umum beserta timbalannyo, barupo rupiah sabanyak 15.400. Minta maaf. Nah, itu yang dikatokan, namonyo kito manusia tidak ada yang sempurna. Itu sifat kito, salah dan khilaf, itulah sifat kito. Ambo mohon dimaafkan. Ambo ulangi sakali lai, les daripado Persatuan Kebajikan Masyarakat Minang Selayang, yaitu PKMS, barupo ringgik sabanyak 15.413 ringgik tunai, ko pitih. Dan seterusnyo barupo rupiah sabanyak 700.000 rupiah. Ambo ulangi sakali lai, les daripado Persatuan Kebajikan Masyarakat Minang Selayang, yaitu PKMS, barupo ringgik sabanyak 15.413 ringgik, barupo rupiah sabanyak 700.000 rupiah. Ah, ko pitihnyo. Ko ringgik dan ko rupiahnyo. Ambo caliak lah sabanyak rupiah ndak. Ah, jadi itulah les yang dapek ambo bacokan dan ambo sampaikan pado malam bagini. Dek karano kito manjimatkan waktu dan maso kito, les kito kalau ambo simak tadi hanyolah tigo les dan tigo kelompok, tigo onggok istilah di Padang. Kalau sudah jaleh, waktu ndak? Masa lebih buk tu kan tu, mila jaleh tu. Alah, cukuik ambo sampaikan tu. Alun, ya. Ah, jadi tu les per kelompoknyo lah ambo sampaikan. Jadi, dangalah dari kito keseluruhannyo. Ari ko kini tanggal 15 bulan 10 2023, alek Sutan Sam dengan Malini. Pendapatan siang dengan malam. Ah, sakali lai, ambo ulangi, ambo agiah tahu. Ambo beritahukan kapado keseluruhan yang hadir. Alah ambo sampaikan, les adiak baradiak alah masuak sakali ka dalam les KBJB, yo, guys? Nah, Jadi, ino onggoknyo mangkonyo selalu kami beritahukan, disatukan dengan keluarga besar Jambak Bersatu Malaysia. Jadi, namo dan senarai lah ado di dalam. Insya Allah, ke depannyo, itu mangkonyo selalu kami sampaikan dari awal tadi, kok ado lah yang ketek-ketek, sampaikan, kamukokan. Lah, ya. Oke. Jadi jan sampai heran, ulangi sakali baliak, sabalun total, ambo bagi tahukan. Namo satu persatu, indak ado kami imbaukan, hanyo les per kelompok sajo. Jadi, yang baru adiak di sana, lah ado keseluruhannyo total di dalam les KBJB tadi. Insya Allah, tuan rumah akan mancaliak dan macek namonyo satu persatu. Macam biaso, ya. Jadi, ulangi lah baliak. Hari ko kini tanggal 10 bulan 15. Nak pantun enam baru. Jam baru nak terus ke enam. Tanggal 15 bulan 10 2023, alek Sutan Sam dengan Malini. Pendapatan keseluruhan siang dengan malam barupo ringgit sabanyak 59.025 ringgit. Barupo rupiah 25.000. Jadi, baulangi, danga dek kito nan basamo. Barupo rupiah sabanyak 25.350.000 rupiah. Cincin 13 bantuak. Kain kado satangah lori. Urang sumando ataupun anak daro sorang. Kalau laki-laki ko dek adalah ko, tapi nyo urang sumando, anak daro. Jadi, ambo ulangi sakali lai, dek karano tadi agak kurang jelas mungkin. Ambo sandiri marasokan kurang jelas, agak batanang awak saketek indak. Pendapatan keseluruhan alek Sutan Sam dengan Malini barupo ringgit sabanyak 59.025 ringgit. Barupo rupiah, 25.350.000 rupiah. Cincin 13 bantuak, kain kado satangah lori, anak daro sorang. Itulah di samping anak pulang tu. Sampai salasai dak? Jalai? Jadi, sabalum acara kami tutuik, sakali lai, marilah basamo-samo kito mangucapkan, mangulangi. Mudah-mudahan sabagian kito yang hadir kito, mano yang tahu di antaro kito berkah ataupun ijabah doa kito, kito iringi dengan doa. Kito ulangi sakali lai, semoga kedua pasangan pengantin pada malam kini, yaitu Ikmal dengan Mira, semoga beliau menjadi keluarga sakinah, mawaddah warahmah, berkekalan dan berjaya dunia akhirat hendaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin.